Ini seharian si Popol nggak mau makan dan makanan juga masih penuh ternyata ya. Kemungkinan dia sakit. Kita lihat dari bagian mata ya, tuh terlihat sayu ya. Kita bisa melihat karakter si Popol ketika sakit, dia pasti akan tidur di tempat pupnya sendiri. Nah, cat lovers terdengar ya, batuk kering dan di hidungnya juga tanpa ingus sih. Jadi ini baru pertama kali dialami si Popol. Ini beda dengan batuk yang biasa. Sangat sayu dan tidak merespon juga nih. Biasanya suka meong-meong. Sangat kasihan juga sih melihat kondisi si Popol seperti ini. Biasanya dia itu aktif dan lincah. Nah, si Popol batuk kering seperti ini nih. Ini beda seperti batuk flu biasanya nih. Seperti yang ingin mengeluarkan muntah tapi nggak bisa. Kalau dulu pernah terjangkit virus kaliki, tapi ini sakit seperti batuk kering, seperti yang mau mengeluarkan muntah tapi nggak bisa juga nih. Di hari kedua pada saat pagi hari, kondisi si Popol masih belum menunjukkan perbaikan dan malah makin lemas. Doakan ya cat lovers, mudah-mudahan si Popol bisa sembuh seperti sedia kala. Dan saya juga akan berusaha semaksimal mungkin agar si Popol sehat kembali.